Thaub laus, saib saib me nyuam xa dab tsi tuaj rau koj. Pav daws deg tiam sis mas muaj kab mob na, muaj kab mob es me nyuam tuaj tsis tau ces me nyuam yuav khoom xa tuaj. Saib saib dab tsi nyob hauv koj. Wow, lawv xa cov khoom koj nyiam nyiam xwb puas yog? Lub no yog, lub ko yog dab tsi? Mam taub ntoo. Maj hoob. Maj hoob, npaum li. Papaya. Meskas hu papaya. Sob, dab tsi npaum cas? Wow, lawv xa cov koj nyiam nyiam xwb puas yog? Dab tsi nyob hauv lub hnab hauv thiab, tshuav dab tsi thiab? Hauv no tshuav, ub, money. Nyiaj. Ub, money muab coj mus cia li ko xwb. Tuav ne. Father's Day no kuv muab rau koj thiab. Father's Day, lawv muab ntau kawg. Father's Day, tau nyiaj ntau npaum cas? 150. Tau nyiaj ntau dhau suav tsis tshwm li puas yog? 250. 300, 400 nkaus. Puas yog? Xav tej suav tsis tau nyiaj na. 400 nkaus. Cov uas zoo siab. Zoo a, me nyuam ua no rau yus zoo siab kawg mas. Kuv cov me nyuam hlub kawg. Kuv tus Tooj Xeem no muab 200. Kuv tus ne, kuv muab 200. Kuv muab 200 ne, tas no xwb. Tshuav Vas thiab, tshuav leej twg tsis tau muab? Tshuav Vas, tshuav Tub. Nyab, Nyab thiab Tub thiab Vas thiab, tshuav ob tug. Kuv muaj tsib tug tub ces muaj plaub tug tub nyab xwb ne. Tsis tau muab. Ces tshuav Tommy nkawd, ces tshuav Vas nkawd, ces tshuav Tub nkawd no xwb. Kuv cov nyob tim Amelikas ces lawv tias lawv mam xa los no xwb. Koj tsis hu rau lawv thiab na? Kuv mam hu, muab kuv hu ces xa xwb. Me nyuam yaus tus no. Ob tug txiv kuj hais thaum twg ces xa. Tus no me nyuam yaus yog. Kuv hais tias txiv txom nyem lawm. Father's Day na noj kom tas lawm. Txiv tsawb noj nqaij, ua kuv tus ntiv tes tsis tawm nws thiab yog. Mas muab txiv tsawb taub ntoo, ntoo xwm yuav. Noj tiag, noj kom tas, koj ib leeg koj noj kom tas lawm Father's Day. Noj kom deb deb. Noj tsis noj mov koj mus noj txiv qaum ua ntej tsi na, cov txiv qaum koj muab tso rau ib sab, txav nram hav noj mov kom tas tso mas noj txiv qaum mas. Noj mov tso na has, cas koj tseem mus noj txiv qaum ua ntej na. Es koj tsis noj mov los? Ab tsi los mus tod mas, ab tsi nqa kiag phaj los mus khaws pais. Mus zaum kiag nrog yawg nyob ntawd. Nqa lub phaj los. Mus zaum kiag no tseem kub kub no thiaj qab. Pog tus me nyuam npuj npaim nyob puag tim no. Noj mov ua ntej thiaj tsis no. Noj mov ua ntej thiaj tsis no. Koj puas zoo siab, zoo siab los? Koj hais cas? Kuv hais cas, kuv tias ua tsaug cov me nyuam no. So koj qhov mov ntawm lub qhov ncauj, wb ntim su lawm. Tau nyiaj tsis saib li ntim su puas yog? Zoo siab ntag. Mas li xav yog. Koj seb yog tau nyiaj yog zoo zoo siab yog muab tsaws hauv. Tub ntxawg koj ne? Koj txiv tias koj tsis tau muab nyiaj koj txiv no. Ntawd coob ua hauj lwm ne ua nyiaj. Seb koj txiv zoo zoo seb koj txiv ua me nyuam yog koj txiv muab tsij kiag hauv nab tsho lawm. Nab tsho txiv los twb muab.